Ҫеҫпӗл Мишши тӑван халӑх кун-ҫулӗнче кӑварлӑ сӑввисемпе кӑна мар, тӗрӗслӗх шыракан вӗри чӗреллӗ, ҫивӗч чӗлхеллӗ публицист пек палӑрса юлчӗ. Чӳк уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче вӑл ҫуралнӑранпа 123 ҫул ҫитрӗ. Ҫак куна халалласа Шупашкарти Ҫеҫпӗл Мишши скверӗнче вилӗмсӗр поэтӑн пултарулӑхне юратакансем, хисеплекенсем митинга пухӑнчӗҫ. Ҫеҫпӗл – юр кайсан тухакан ҫурхи чечек. Ҫак илемлӗ те хӑюллӑ чечек ятне Михаил Кузьмин ахальтен мар хӑйӗн литературӑри ячӗ тунӑ. Ӗлӗкхи асаплӑ пурнӑҫ хӗлӗ иртсенех поэт пулса ҫӗкленнӗ вӑл. Революци ӑшшипе ҫеҫпӗл пек ҫурӑлнӑ. Ҫурхи тӑм тивесрен те хӑраман. Ӗмӗрлӗхе юлакан сӑмах калама пултарнӑ. Пирӗншӗн вӑл паянхисемшӗн мӗнпе паха тесе шутлатӑн та ҫак хыҫри ҫӗрҫула пӗтӗмлетсе эп ҫакна палӑртнӑ пулӑттӑм. Политикӑна кӗме тивнӗ сӑвӑҫӑн кун-ҫулӗ тӗрлӗрен пулма пултарать. Ӑна самана сулнӑкӗсенче тӗрлӗрен хаклама пултараҫҫӗ. Анчах та темле пурнӑҫӗ, самани улшӑнсассӑн та Ҫеҫпӗл чи таса вутпа ҫуннӑ ача, вӑл пирӗншӗн хаклӑ, тӗрӗс, витӗмлӗ, хӗрӳ, йыхравлӑ пулма пӑрахмӗ. Кӑвар чӗреллӗ поэтӑн сӑввисем тӗнчипех янӑраҫҫӗ. Хӑйӗн кӗске ӗмӗрӗнче Ҫеҫпӗл Мишши сахал мар сӑвӑ хайлама ӗлкӗрнӗ. Ҫӗн кун акине 55 чӗлхене куҫарнӑ. Уява килнӗ хӑнасем Ҫеҫпӗл Мишши сӑввисем паянхи куншӑн та паха пулнине палӑртрӗҫ. 2020 ҫулта вӑл вӗреннӗ шкула, Шӑхасанти шкула эпир ремонт ӗҫӗсем туса ирттертӗмӗр. Унсӑр пуҫне Ҫеҫпӗл Мишши вӑл питӗ тӗнче Раҫҫей шайӗнче те хисеплемелли ҫын. Культура министерстви, Раҫҫей культура министерстви пулӑшнипе эпир пӗлтӗр ҫав шкулта библиотека ҫӗнӗрен уҫса ӗҫлеме пуҫларӗ. Вӑл паянхи куна республика, республика шайӗнче анчах мар, Раҫҫей шайӗнче те палӑрса тӑрать. Министерство культури ирттернӗ конкурсра ҫав библиотека пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Унта Пирӗн писательсем те тӑтӑшах пырса ҫӳреҫҫӗ. Халь нумаях мар вӑхӑт иртмерӗ Сеспель Мишшин партине те уҫрӗҫ. Шанса тӑратпӑр, ҫав Сеспель Мишшин ятне эпир упраса хӑварас тесе малалла та пӗрлешрӗпӗр. Чӑваш Республикин наци библиотекинче кӑҫалхи Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ преми лауреачӗсене чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче Эдуард Бахмисовпа Иван Казанков. Чӑваш халӑхӗн авалхи йӑли-йӗркине упраса хӑварассишӗн ырми-канми ӗҫленӗшӗн Тутарстанри Сиктӗрме ялӗн сӑн-сӑпатне тӗпрен ҫӗнетсе илемлетес ӗҫе уйрӑмах пысӑк тӳпе хывнӑшӑн ҫак хисеплӗ ята илме тивӗҫ пулчӗҫ. Ҫапла, Ҫеҫпӗл ячӗ, унӑн ырӑ тӗслӗхӗ кашни чӑваш ачине хастар утма, кӑвар чӗреллӗ пулма паянхи кун та хистет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Олег Цыпленков, Михаил Солин.